Taret suba oina pujarakli Seireng amamuk Seirengi maming Michang Mikhai Naiba. Michang Mikhai Naiba ki mityengda thamoibu shonda hangedaba natte. Lairamba yai Michang Mikhai Naiba, lairamdabasu yai Michang Mikhai Naiba. Awaba anaba chaithengna thamoiduda aduk khalan khiba oirambasu yai. Oiningba kayasu oijasanu Michang Mikhai Naiba kayabu wangba palno. Michang Mikhai Naiba wangi kalli wangi kanba kangbuna wana khangami kina hingami punsigi maman hanthalami karigumba kandasu masagi khongphambu masana muthatcharami masi kanma jani asengba thawaibu pikham nanbiba muthatbiba asengbadi mutpa naidabani mulam loida leiram khigani maong amada honglambadi yai kaya da tamthina wotliba achum mabu aran batan biba nung sigi treda saram sache sa da pakpa laina ni muthat pa ngamlaroi da laina ni lai hakat tagi leiram labani munna yeng labadi masi sagi magun lamani magun yaw laina ni matang gi wafam ni laina magun Michang Mikhai matang gi wahi wata ni khandoksi khanjillubadana aduk wahan khibani kalan khibani thamoiduna aduk tamthihan khibani khalamdrabadi waram loidabani wajariba thamoiduna Michang Mikhai Naibadi nati mapan ge topa sapu ni mapan gi sapu bu aida kari toba ngamgani thamoidagi thaidoktuna chachakhisanu Masina asengba layeng ni asengba nangdi sengna laijasanu asengba masak kaya thamoiduda thalaklaba kanda asengba na Michang Mikhai dagi helaklaba kanda Michang Mikhai gi sapuna thamoiduda karibu tawba ngamgani layeng mangamba lainabu karigi nunang jarugani asengba asumba lamsatna Michang mikhaibu kijarugani taibangpan se sargani hainaribani sarga asengba lairam leni khanjan gumsi kana dabada asengba thawai gi lai pambi gi thingamdraba maton singda laina phugaina satok chasanu adugumba kanda tamyamna momo noktuna yeng lakhigani Michang Mikhai gi kangkhigani saram sat ki sidaira matam gi isinga pun khiduna laihau gi magun da won khiduna maduna asengba thamoi gi lairang na phuga ina satorakpada mateng oirakigani thagachari tabiriba khwai punamakpu achum aran khangdok khanjin gi wakhalon kaya matam gi puduna lakchage pungning thogat piba oina channel asigu like amasung subscribe tabiu amasung share with friends and relate thagachari